Miss Estonia 2020 tiitli on võitnud Maarjann Mägi. Selina talle vähe paneb, on tegelikult juba 28 aastat olnud Miss Estonia kroon, mida siis on Jevgeni Kampus aidanud taastada, parandada ja juurdegi oma loomingud panna ning Eesti iluduskuninganna kroon on siis ainu eksemplar ja Jevgeni Kampuse autoritöö koos rubiinidega. Ja nüüd. Kes on Miss Estonia Classic 2020? Ja selleks on Ele Koppel!